बेनिखायनो judges rokno ang koinai sini sar sorotni yang tiki chengnai kaham no sabkha mamita kisa kisa pitch abo belai high note to thaman aborok chile scale naman no kisa high choose ka khabo ge nin kisa kisa jaga no task khaimali ya to phono no thasing skang ni zaman lai tabo tebo kaham mal sabkha Hambai sir. all the best sar Saturunjun Au boroni khwarang khulga honi tabu khulka asole siringon thanga khwarang kai ani ko ka abono abon ta kisa norom ri mangha ke ba tai bukhna to khamun tobe khwarang khuluk bokya hambai sar Hemanto rasa mengle rasa naik baik ke rasa ka abonle ulo sing sigu rasa mengni kok thai belake sini borok ni thani go procholito obo chole tong kok thai Oh sir. angke u kok thai no rasa mani belake hambai tai nini rasa meng choice khlaimani belake ham nang khabo sung alka je recording ro khanamani bahai angkha motamoti tobo te kaisa kahake resam na chesta khladi bus kango tebu kam resam choice khladi Madam Torbala Mami tani khorang to belai ke range kaham kolokma kuchu go kaimanu haifano asuk kuchu go chirik mokrong yawi khorang lo ta kisa kutai khlaiei nung to entertainer sijagi tongkha nini mosamani logo logi resamungni logi logi audience bo kicha kicha saknari ma tongbaikya oboto nangunu haifano ta kisa bakhini kutai khlai resabdi belai ke khnatokka hambai tibuglok ti ayuglogui tongbai Hambai madam. sar Keplai Mamita nang ini resamong resam nani sika je propano musician rok bai kaham ke salai na deni ni khorang borok khana thok adi resamong ni jeni khorang kutui ingmani jaga tong je kono resamong no sagni khorang bai switch kraimani scale main ke scale bujikha a scale thik inke nung taibo kutui khe resap mana Oh sir. sar Roru काम करने रचप खा वो सार कपलाई बे एग्री तंगो पुला फाइसिंगो रम थानी किस्सा निनी उनको खा confusion उनका है दा ठीक है तो Yes sir. उनका अबो एकदम ताबो तो जेहेतु टॉप कंपटीशन चली तंगो अबो किस्सा खेल मन नार मने ओवरऑल काम न रचप खा Hambai you. sir donon. belai ke hambai bukuk mamita sino khna to kai resabai khna ma bagai haidi